Bamba isandla sami sihambe kanzini, hayi ngenkolo ngenhliziyo ezolileyo. Ilizwi lakho liyandiza njengomthandazo ebusuku. Sondela ungoyi ndilapha. Khanyisa mna ngothando lwakho, ndibone mna ngokhanya kwakho. Ndikhethe ungandibuzi, inhliziyo sele ivumile. Bathi uthando lokenene alungami. Ndandifuna uthando oluza kundifumana, hayi olo ndilulandela, kodwa olo lundibonayo. Molweni Yoba Nation. If you come across this channel for the first time, my name is Yoba. My surname is Chaza. I hope you decide to stay by subscribing and join the rest of our family. And if you are a returning subscriber, oh, I love you so much. I appreciate you so much. Yes, this channel is nothing without you, Kesana. Hi guys. Guys, in the kitchen because delayed Desai kitchen. And I'm very late. Sizobonana. Today is a Sunday. It's a Eastern Cape. This is okay. Let me show you my OOTD. This bodysuit is from, where is this? Mr. Price. Elichelemane nendiltaye estratweni eMthatha. Esi scarf ndandendiswe ngaso, guys. I'm not sure if you know Roland's, where they sell amajelemane. Like, I love it so much. It was 2 of them. The quality is amazing. I should actually ask Mama Zalawama and Patrick where I buy, because I've never seen it anywhere in Roland's. I've seen it when I visited a PE. So this is my, let me show you my OOTD. Siyambeni guys, see in the kitchen. Yo. Where yes. Asiyokwenzani iti guys, asiyokwenzani iti. Ucobo seyivukile, ndivuswe nguye ke sana, ndilele ndidiniwe kakhulu izolo. Ufuna into etyiwayo or isidudu, andiyazi uba ndizokwenza ntoni. Let's go to a kitchen. Coba ngicovuli inantsika, covuli blinds. Guys, what do we do in this situation? Which couches do you like the most? Because I need to decide now. It was easy. Kobe singekabi na nansika, kobe singekabi na TV. You see here, this situation here. Now that we have Lou, oh, I sent. Now that we have Luna, how are we gonna watch now? We need to take Z1 out. This is a 27. Excuse. Yo, eternal and ngicela ubheki ayilungise. Ubusi uyathanda ukuhlala yena acofe ifoni, echargisa ifoni yakhe. So, it's your kitchen. I just want to start I think. And Why is okusobonisa?
Good morning. Good morning. How are you? Good morning. Good morning. How do you do? Good morning, my neighbors. Yo ilanga liphezulu sana. Mna ndisalibele i-vlog. I like this. Lamasimi. So peaceful, guys. So peacefully. Good morning, guys. Senityile? Senityile nina? Guys, let's go and make some tea. Hope you guys will love this vlog. Kuna moya, hopefully you can hear me. Guys, I wanted to check, am I audible enough? Do I need to buy a mic? Siyaphila. Do I need to buy a mic or ndiyavakala? But ke ilizwi lami liselincinci because kusekuseni guys yini. Mama, nasempudumane kanochile KFC yamiswa. Kutheni? Kanochile yami KFC ndayifudumisa. Oh, ufuna ufudumeza KFC. Okay. Not a problem. Not a problem at all. Not a problem at all. Okay. Guys, let's quickly make in fact sofudumeza KFC nomyeni wami uthe ucela KFC. Besitye KFC last night. We drove to Mthatha after the funeral because Shem, I couldn't cook. We couldn't cook. Nobody was in the, there was no energy to cook because it's really late. So I think I'm just gonna, fudumeza lo mnantsika. Let's fudumeza KFC, guys, and then we are good. Jongani eshiyekileyo besiyithenge yaninzi izolo. Just gonna take for umyeni wami. Ukuthethe. Ufuna ngimisa kangomeni. Usithathile wings? Ningakanani. Breakfast, guys. Mama, andithandi kuyipheka kanje kuba ingena. Uyibopha kanjani? Mama kunjani? Siphilile thina kunjani? Siyaphila nawe. Siyajikiza nini? Oh, jikiza ntoni namakhulu amandla engekho. Amandla engekho nje. Hayi awekho kwa. Uphethe uthini wena momyami? Yahamba sisi. Yo. Asihambiseleni umyeni wami ukudla. Breakfast in bed. I know. Siyazama kufana. Njengoba abantu bethatha nje. Ngathi nami funeka ke ndisiqhawule. Zingaphi sizonke? 6. Ibe lambi yozala. Oh, no lizalela. Asenkulu ke tani yathi sithibe. Enkulu ngeke. Oh.
kanti sesingabane ezikukhu guys. Kuba kanti izithenge ngemali endandithengise ngayo udoti walapha eyadini. Hayi sesingamama. Hayi yima iyadingeka abantu. Wakuthena sangawuthengisi la doti. Hayi kaloku Ngicela umuntu uba makaqoqela yonke la nto. uthengisa. Hayi mama kanti yenzeka kanjalo nazo sesingamama. Kazana ima bathenga umbona. Hayi kaloku nguvothe kumbona. Ndithenga umbona each and every month for ezikukhu. Yini magayisa ndiyibona iswekire man. Ndizoxhela inkukhu ngomnyango. Hey nathi siyayicela inkukhu lethu le. Oh, Guys, I want to show you quick grocery haul. Ndithenge ePietermaritzburg because xa ufikayo emzini ufika ungazi noba uzofika ikhona na iti or uzofika ikhona ikofu. So bendiphethe aba beziyi-6 but ke sesizisebenzisile izona. Uyaqonda uzofika ungazi bangaba igrosa isekhona na what. Thenga into ezincinci zokwenza iti. Mna ke osethini ekuseni ungathi xa uvuka ube ungenakwa. Abanye abayithanda iti ke abafana nam mabasele nansi i-Oros ustock. And then ke ayisosonka ke into elapha ayisosonka. Abanye batya ubrown, abanye batya u-white. Izolo sifanele sasongeza kanti kwa esithile naso asikayiphi. And then ke ngoku okay naba bendibathenge ePietermaritzburg but because umama uyazimixa ke guys zombini xa iphunga ithi besizithengile so because bese kuphungiwe izolo sezivuliwe yabo. So enzela umama apha funisa thatha enzela umama apha. And I hope bendinewari ndithi ngathi ayizothi bags ngamagqabi. Yawazi amagqabi lapho afuna inansi i-strainer. Bendine-stress ngathi isekhona ndandike ndayithenga ngemistake ndiqonda bendicuma ndithenga amagqabi ke mna. Isefu isekhona ayifunga kanje yabheki. Isekhona. Khona umuntu ongatyanga umyeni nami seyityile noba nonke umuntu angangatyi. Umyeni nami nomntana nami sebetyile. So noba abanye bangangathi ithi bugqityiwe. Banomyeni. Bethina bengumyeni womntu. Yona South Africa. Ungazukhathalwa nje. Uthi abasakhathalelwa na. Hayibo ungakhathalelwa baby. Yeah, so ngosufake anything and everything kulo grocery list because you can't call home and say ninayo iswekile, ninalo ubisi, ninawo amaqha. Ndifuna ube ndisogquma because umakhulu nodaba bake bekho ready for it. And then ndisogquma apha then. Uyayiva ke ho? Mhlambe izitya uyayiva so fungi? Ndibeka amanzi. Oh, uzososa ugalele apha ke dabs. Uyayiva sendisithi indodakazi yami izazigalelela guys. Bayazi ubukoti. Ubaba mebandleni phansi. Ndinikwe ithi ndiphuma. Ayinde. Uyababa mabona bakho bathi ayinde. You? Yes, Ilaka kuphela. Ngakho lapha emgomeni phela. Uzisisitsha kuphela lana. Bethuna ndikhathazekile ke tana ndilahlekelwe yinansi iketile yami. December ndazithengela iketile ne-iron. Ndazibeka kweli yaqala. ilaka I don't know. azikwabe yade. I don't know. Mna ndifuna ujonga umkhonto wakho ukhona na. Ngexesha bebesebenza ovijola umkhonto baye bawuthini? Baye bawuthini? I don't know ke sana. Ngamavaka abafana balapha. Yabazi. Konfika. Imonwabisi. Monwabisi. Hayi iyadika ke into yothenga into enye over and over again. Xa soyithengile ingase uyazi ba soyithengile sowugqithile. But ke man bulela uba kule game istove
Ndiye ikule game into endiyibulelayo uba istopper bheki. Istopper ndiyabulela uba ndibuye sikhona. Qho ndibuyile funa ndithenge istopper because izitopper zalapha ekhaya ziyalahle. Ndandithenge esi ke ndithi ndifuna sihookeke somewhere but sihukeki but ndiyabulela uba zisekhona. Iyadika la lothenga into enye kokoko. Khona nesitshalo silapha. Esilapha ndiyabona uba hayi zona hayi azilahleki. Siyabulela, iyabulela ilali. Qha ndikhathazekile ikretile yam. Hayi ke andiyazi nyani. Ndayibona angabenjani. Yo, ndandiyithenge nekunye ne-iron. I-iron yona isekhona. Meaning nayo xa ndihamba mandingayishipha open space mandiyifake ngaphakathi ekhabhathini. Wayehlalele nzila ayi. I-iron kaloku yona ingaphakathi ekhabhathini. Loo nto lo ketile mhlawumbi wayefuna nje yathathwa yini. Ngelo xesha because ithathwa ngubani kutheni abantu ewe sendiyatsho uba akuhlali done ke sana, just like that. Manje clean and apha ke ngoku bekuthiwa bekuseliswa inkomo because andiyazi kuthiwa itye iplastic so ayisana appetite. Bekudityaniswa yile nto bebezama ukuyenza, bekudityaniswa apha guys uba mayisele. Asiyazi ke bizoba njani. How true is this? Hey, I wonder. What is it called? The cooking oil. I hope guys are right to Chimaro. Guys, let me take this opportunity and thank you guys for watching my YouTube channel. You know, ndiyabulela kakhulu guys. I so much appreciate your love and your support. You know, ndiyabonga, ndiswela imilomo eliwaka, ndingabonga. And guys, I want to thank you more because you guys are now also enjoying my Pretoria content. Ndiyabulela those vlogs zase Pretoria and Funuposisa, they are, you know, ndiyabulela guys for your love, for your support. Ndiyabulela betunana yo, andiyazi ndingaske ndithini. Ndiyabulela from the deepest of my heart. Silapha endibizini. Bethuna ndiphiwe ukubheca. Ndimdaba ungeke. Hayi thina sithi ngubheca. Lithanga. Isikhosa senu andisazi. Sifuluke. Ubheca yina ntoqoqosi. Yo, hi. Guys, what is this? Don't lay butternut ngubheca. Lithanga. Tanga. Itathane kapha kutakanye ukalonge lo usenga Okay, nanku ke ubheca ubheca ukalonge lo. Ngasemaxesibeni elibaleka mawundelifu sithi ngubheca lona.
uyayibhidisa Ndiyayibhidisa ngubhetha lo. Then lena lithanga. Lithanga. Thank you so much. Bethuna ndisiphathelwe ngudaba wami ke esi. Yes. Uyaziwa ke ngisaved makoti. Sekhaya sis. Yeah. Sekhaya save makoti. Thank you so much. Dabawo ndihamba nayo ke. Umxoxozi wathi yintoni? Umxoxozi makhulu Umxoxozi. Yo, noba yintoni umxoxozi? Umxoxozi lanto ikiwa ithengwa imele umntoni ladine Iwatermelon. Watermelon esixhosa ke lesezi Nothi leya. Asikwanda ke esisa. naso bejafisiko Manje andifuni ukuba salibeka apha ngifika kwela cala because ndiza kuyibika. Uthola ilethiwa community. Lihlatyelwa ntoni ke? Niba nintsi mos. Beswa waphindwa lamadoda odwa. Sowukhe watya nje masowuvuka ngo-black. Bendlile kusini. Bethuna naye niyazi. Kwaye benguwena ubuni no-KFC. Uye wamtya u-KFC ngoba ngathi Ngitefo. Sis, fomu zabaleki babuso bonje. Baya. Mongani. Bame emoto. Bayo. Fowuli lapho, hleli phezu kwayo. Yabona ngafunda le mali kodwa le Yo, ashana mina kwayona ke ndixele. Imali wenayo apha. Nyanyalo. Yo, hayi ndiyamteksa umntu nani ibheki xa efikile. Yo, Hayi. imali niyeleyo kodwa. 50. Hayi yonele ke lo 15. Hayi yonele kuba ngihle nami ndizohlalela nje khona. Yo. Shema noneli butywala shembeki. Ndazi wine ingabuyeki. Sonke sekihla mihla kunenisa standards Yo. So Hayi sendiphumule kube ngekho ubhuti ophakathi. okay. Ubhuti uvijola. Ukuwalibala. Ayisebuhlungu ukuthenga into uyazi likhona ekhaya. You? Kodwa kuseve kancane. Lixesha, it's time. Abahambayo sosala sincenga. Ilitye lomntana liziwisiwe. Wethize. Listout. Leli laselibaleko. Ithole laselibaleko guys, belisegadini. Lanquba i-tombstone ka uya. Ifuna glue. Kuthiwa lifuna iglue. And then ke ngoku bazama ukuzenzani ke ngoku? Nangaya amanye babona bami. Babaya mama. Abambili. Binakhona babonisa. Sondela ngapha. Yo, ungahlatywa. Thixo. Asenhle. Yu hayi inhle umhlutho kuthiwa ngubani igama lale nkomo kanene? Ujimero. Umhle ujimero guys. Hey. Lo mntana And then aba bancinci And ngobani then bona? uJim ngulona ofana noJimero. Ubani? uJim mntana kaJimero. uJimmy ngumntana kaJimero. Molweni futhi. Kunjani? Siyaphila. Niyenza ntoni na? Izosezwa. Oh, izosezwa. Ayikwazi ukuziseza na yona. hayi kaloku yahleka. Oh, kaloku suppose bakufakwe ebhafini isele. Nekandisele. Ujonga umhlaba kakhatha wazini ke iyakuhlaba uphambane kuJimero. uJimero. Akayi.
ngale ke yini. Mara lenkomo inkulu. uJimara ile nkomo inkulu Umntana ibe nguJimmy. umntana yokube nguJimmy Hey. kabulise mama kwi-vlog Ndiyabulisa bethuna. Ndiyabulisa esidwadweni. Yahamba. Yetina. Molweni nonke babukeli bevlog. Ndiyabulisa umakhulu. Vlogger. Ndiyabulisa umakhulu evlogini bethu. Molweni wadakwethu bendikhe ndakhona. awumhle makhulu uthambisana nebusweni mama uthambisana nebusweni Mna ikhona enye into endiyithenga apha. ewe ile othi sikufunele yona ekhemist ayikuphethe kakuhle mama Yiyo. ikhona etinarha Ayikho. ufumana apha eMthatha cha Nangoku bekufuneka ndiphi ndiyithengisheke inye ngoku. hayi ikuphethe kakuhle man Molo ane awukhoni. ebekhona ubumfaphi Hayibo. Ngithi ngiyochama ebusuku. Kuthi ungafane nje ungaboni kodwa umhle uyabana. we mama hayi umhleshe man funa ungatsho Kuthiwa umhlangu uyabana. umhle sisi Sizabona neGalili makhulu. Apha awugibele emotweni ukhwela. Eke. Mjana. Alright. Pensando? Yama ngesigada. Ayisabi kamandi. Ngafika libaleko. Hayi ngagijima yabona pha kulantana sensiswa. Nginika ngidlala wakhe. Hayi manje. I need a proper drive. I need to take it for a test drive. Okay. Uba zinganyatheleki. Enzela uba xa ufuna utshintsha ube nento e-comfortable etafutafu. Hayi lengubo uyamba. Hayi Mthatha Bridge. Guys, ndim nendodakazi yam ukhatha nokhode lapha futhi akasengokhatha nokhode la usuke emvudi Ndikumasipala semvoti. Emdlovana isithandwa senu guys indlela enimthanda ngayo ukhatha ndine-jealous because ndiposte ku-Facebook naku-Insta stories. Everyone is like, yo, we cannot wait. Ikatha ndisathandi mna ndithanda yena ithi into yena. Ngona ikofu. So guys, sigqibobeka umamazala nodabawo unontsha baya etinarha. So thina sicinga ukuzithi ndawuphikana nale ndawo Sembuqe. Embuqe sike sizithi sausage yasembuqe. Then thina sibuyela back ePretoria ngomso. Nomuntu wasemdloti sizobuyela naye ngomso ePretoria. So yeah. Asithenge sausage. Ngizonishiya endleleni. Awusaye ePretoria? Hayi njengoba ePitoli. M40. AndiyiPitoli, hayibo ngizonishiya eThekwini hawu. We ma usufuna ukukhuluma ke manje. Ngizonishiya eThekwini. Thanko. Usenzele shem uthi imali uthi nantsika yi-20 rand kusoje. I hope imnandi ngoba ikixake ke inyama yalapha. Itomato sausage kufike ubona ba ayiyongo ke ngoku le tomato sausage ndiyiqhelileyo. Funa ukuqhekeza apha qha ayitshisi phambili.
Sure. Hayi sis. Asami. Yeah, kanini? Atheke inani sekatisa.